Inicio aplicando esa prebase de sombras de Urban Decay y pues todo lo que les estaré mostrando será solo en la mitad del rostro. La difumino muy bien con mi dedo para que así no me quede nada marcado y lo estaré sellando con esta sombra blanca de la paleta de Morphe Torrify B. Y voy a sellarlo muy bien para después usar este color celeste, que es un celeste muy bajito de la misma paleta, y lo aplicaré por toda la cuenca. Y ahora usaré este color verde agua de este sexteto de Wet n Wild y lo aplicaré con mi dedo porque son sombras en crema. Después que lo haya difuminado muy bien con mi dedo en el párpado móvil, lo sellaré mezclando estos dos colores azules, este de la esquina y este de abajito, y voy a sellar ese color en crema que acabo de aplicar. Ahora tomaré una brocha bien planita y marcaré líneas en mis ojos con un corrector blanco. Ustedes pueden usar cualquiera que tengan. Después que marque las líneas, lo que haré es sellarla con este color como verde agua de la paleta Take Me Back to Brazil. Esas líneas que marqué en mi ojo la voy a sellar con esa sombra. Después voy a usar este delineador blanco de NYX y marcaré otra línea mucho más finita encima de lo que acabo de marcar. Eso es como marcar con el corrector, sellar y volver a hacer otra línea justo encima donde hice la primera línea inicial. Traté de hacerlo lo más finito que pude para que se distinga entre los colores que acabo de aplicar. Apliqué mi base de maquillaje y después de aplicarla la difumino con mi Beauty Sponge. Como siempre, después aplico mi corrector, lo sello con el polvo traslúcido de Airspan. Como siempre, voy a perfilar mi rostro un poquito para simular y hacer el rostro más delgado. Con este lápiz, es un lápiz en color piel, empezaré a marcar la línea del esqueleto. Es más o menos como siguiendo el hueso de mi rostro. Es lo que haré y no sé exactamente cómo explicar esta parte, pero solo me guié de una foto de una chica que miré en Instagram y estaba más o menos así el dibujo, y pues así fue como lo seguí. Marcaré esta línea de la parte de la mandíbula. Después marcaré los dientitos en la parte de arriba. Hice 8 dientitos en la parte de arriba y 8 dientitos en la parte de abajo. Entonces, para hacer los dientitos solo simulé como unas gotitas de agua. Eso fue lo que se me ocurrió. Y quise usar este lápiz en color piel porque es fácil de borrar. Si algo me sale mal, pues simplemente lo borro. Y pues es fácil. Para continuar, estaré sellando las dos líneas que marqué en la mandíbula con este color verde agua de la paleta Take Me Back to Brazil. Estoy tratando de usar cada brocha diferente para cada color. Entonces, después de aplicar este, voy a usar el mismo celeste de la paleta de Morphe 35B y le daré otra pasada por encima justo en la misma línea, pero con otra brocha diferente para distinguir el color de sombras. Después marcaré una línea justo allí con el corrector blanco. Para esto estoy usando una brocha delgada. Es como una brocha plana delgadita porque es la que en realidad con la que me acomodé mejor para hacer esta línea y que no me quedara tan chueca. Para después sellarlo igual con esa misma sombra azul claro de la misma paleta. Ahora voy a tomar mi corrector blanco de NYX y marcaré una línea súper delgadita justo en el centro de donde acabo de aplicar todas estas sombras y donde apliqué el corrector, tratando que me quede bien en el centro. Es hora de pasar a los dientitos y para eso estaré usando la sombra color verde agua de la paleta Take Me Back to Brazil y sellaré cada dientito que marqué. Después con la sombra en crema de Wet n Wild y una brocha delgadita igual sobre eso que ya tenía marcado, marcaré los dientitos uno por uno.
Después, lo que haré será tomar esa sombra celeste y sellarlo. La sombra en crema la estaré sellando justo allí donde marqué todos los dientitos. Después nada más utilizaré el corrector blanco de NYX y haré la línea justo en el centro en color blanco. Después lo que haré será tomar este delineador en crema de BH Cosmetics con una brocha que es de cerdas sintéticas y voy a rellenar todo ese espacio que me quedó allí en la mandíbula, entre los dientes, en los labios, por toda esa parte. Lo que hago es aplicar el delineador en crema y después lo sello con sombra negra usando otra brocha diferente. Las brochas que estoy usando no son unas brochas muy gruesas porque quiero que entre justamente en ese espacio que quedó entre los dientes y la mandíbula. Para continuar, voy a tomar la sombra azul celeste y sellaré justo en el centro de cada dientito. Es como rellenar los dientitos uno por uno. Para después, donde haya yo visto que el delineador blanco como que se manchó, nada más le doy una retocadita y listo. Para la parte de la nariz, iniciaré marcándola con este lápiz color piel. Después sellaré esa línea que marqué con la sombra azul claro de la paleta de Morphe 35B. Y después, en esa misma línea aplicaré la sombra color verde agua en crema de la paletita de Wet n Wild. La aplico con una brocha delgadita así de punta, la sello con la sombra celeste, la relleno con el delineador negro y solo voy a aplicar el delineador blanco a la orilla para marcar la línea. Solo estaré terminando la parte de abajo de los ojos con el color verde agua y con este color azul de la esquina de la misma paleta. Los difumino un poco para terminar el rostro. Ahora con la sombra negra voy a enmarcar esta figura. Lo que haré será tratar de marcarla con el delineador negro en crema. Es como un degradado de negro entre más oscuro a más claro. No sé si me explico. Después haré esta otra figurita en mi frente. Les mentiría si les diría que sé exactamente cómo se llaman esas figuritas porque no sé, solo me estoy dejando guiar por una foto. Y ya casi para terminar, aplicaré máscara de pestañas en las pestañas superiores e inferiores. Ojalá que se alcance a apreciar bien porque se agotó la batería de mi cámara y tuve que usar la otra mini cámara que tengo de repuesto y pues no es de la misma calidad. Aplicaré unas pestañas que son no muy dramáticas, son unas pestañas naturales. Y la otra mitad del rostro solo la maquillé de forma muy natural. Hice nada más un delineado, apliqué iluminador en el lagrimal, iluminador en el pómulo y pues eso sería todo. Tú aplicas el labial en la otra mitad de los labios de tu preferencia. Si es que te gustó este video, no olvides suscribirte y regalarme tu dedito arriba.